Table of 11. 11 manja 11. 11 2 ja 22. 11 3 ja 33. 11 4 ja 44. 11 5 ja 55. 11 6 ja 66. 11 7 ja 77. 11 8 ja 88. 11 9 ja 99. 11 10 ja 110. Table of 12 1 ja 12. 12 2 ja 24. 12 3 ja 36. 12 4 ja 48. 12 5 ja 16. 12 6 ja 72. 12 7 ja 84. 12 8 ja 96. 12 9 ja 108. 12 10 ja 120. Table of 13. 13 1 ja 13. 13 2 ja 26. 13 3 ja 39. 13 4 ja 52. 13 5 ja 65. 13 6 ja 78. 13 7 ja 91. 13 8 ja 104. 13 9 ja 117. 13 10 ja 130. Table of 14. 14 1 ja 14. 14 2 ja 28. 14 3 ja 42. 14 4 ja 56. 14 5 ja 70. 14 6 ja 84. 14 7 ja 98. 14 8 ja 112. 14 9 ja 126. 14 10 ja 140. Table of 15. 15 1 ja 15. 15 2 ja 30. 15 3 ja 45. 15 4 ja 60. 15 5 ja 75. 15 6 ja 90. 15 7 ja 105. 15 8 ja 120. 15 9 ja 135. 15 10 ja 115. Table of 16. 16 1 ja 16. 16 2 ja 32. 16 3 ja 48. 16 4 ja 64. 16 5 ja 80. 16 6 ja 96. 16 7 ja 112. 16 8 ja 128. 16 9 ja 144. 16 10 ja 160. Table of 17. 17 1 ja 17. 17 2 ja 34. 17 3 ja 51. 17 4 ja 68. 17 5 ja 85. 17 6 ja 102. 17 7 ja 119. 17 8 ja 136. 17 9 ja 153. 17 10 ja 170. Table of 18. 18 1 ja 18. 18 2 ja 36. 18 3 ja 54. 18 4 ja 72. 18 5 ja 90. 18 6 ja 108. 18 7 ja 126. 18 8 ja 144. 18 9 ja 162. 18 10 ja 180. Table of 19. 19 1 ja 19. 19 2 ja 38. 19 3 ja 57. 19 4 ja 76. 19 5 ja 95. 19 6 ja 114. 19 7 ja 133. 19 8 ja 152. 19 9 ja 171. 19 10 ja 190. Table of 20. 21 ja 20.
22 जा 40, 23 जा 60, 24 जा 80, 25 जा 100, 26 जा 120, 27 जा 140, 28 जा 160, 29 जा 180, 2010 जा 200. Subscribe to my channel. Thank you.